Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Komið sæl og verið velkomin með okkur í Suðurnesja Magasín. Við erum í Stapaskóla í Reykjanesbæ og erum að kynna okkur þrívíddarprentara, eða hvað gert í þrívíddarprenturum. Rótari klúbbur Keflavíkur gaf öllum grunnskólum í bæjarfélaginu þrívíddarprentara og verkefnið Sísköpunarsprettur að fara á stað og við ætlum aðeins að kynna okkur það betur. Haukur, Sísköpunarsprettur, segðu okkur aðeins, hvað ertu að meina með því? Sísköpunarsprettur í raun og veru, þetta svona hugmyndabanki fyrir grunnskólakrakkana í Reykjanesbæ til að senda inn hugmyndir sem ég kalla sísköpun. Við erum að leita leiða til að horfa til náttúrunnar og endurnýta og eitthvað svona. Og við erum að opna svona fyrir vettvang fyrir krakka til þess að brainstorma, storma einhverjar hugmyndir og senda inn til okkar hugmyndir. Og Helgi, þið hjá Reykjanesbæ, hjá fræðslustofnun bæjarins hefur náttúrulega verið ánægð að heyra eitthvað svona, einhverjar nýjungar. Já, gríðarlega ánægð með það. Þetta frábært verkefni sem þau hafa frumkvæðið hér í Stapaskóla og Haukur fremstur í flokki. Og við komum að þessu með þeim hætti líka að ýta undir þetta með stofnun Nýsköpunar og Þróunarsjóðs sem við settum á stofn fyrir 2 árum síðan og ýtir mjög mikið undir nýbreytni og þróunarstarfi í skólum sem mjög, ég vil segja mjög gjöfult og frjótt og sjóðurinn svona kannski bara ýtir undir það að svona verkefni hljóta brautagengi og við erum greiðlega stolt af þessu verkefni sem hér verið að kynna. Það alltaf endalaust verið að tala bæði nýsköpun og endurnýtinga á öllum hlutum. Þarna erum við þarna það að koma þar inn. Já. Hugmyndin einmitt að krakkar geti fundið leiðir til að endurnýta. Það alls konar dót, pappahólkar af klósettrúllum og plastafgangur alls konar og í raun og veru ég ekki hugmynd hvaða hugmyndir krakkar fá, en krakkar endalaust uppspretta frábærum hugmyndum og þetta í raun og veru bara vettvangur þar sem við ætlum að reyna ýta undir að krakkar skoða umhverfið sitt og finni hugmyndir sem hafa jákvæð áhrif á umhverfið. Munið þau gera þetta í skólanum eða heima eða á báðum stöðum? Já, við náum til þeirra í skólanum en við náttúrulega eins og ég segi krakkar fá hugmyndir hvar sem en við viljum hvetja það til að vera meiri sköpun og erum núna að styðja skólana alla í að byggja upp einhverju sköpun. Hvaða form verður þessu? Erum við að tala einhverja keppni eða það einhver tímarami á þessu? Já, við í raun og veru stýrum þess ekki svona miðlægt, Stapaskóli og Haukur, þau stýra ferðinni og við erum til stuðnings og það mjög flott að sé svoleiðis, við þurfum ekki að vera að stýra öllu svona miðlægt og það kemur svona frumkvæði úr skólanum en ég held líka með því að vera með þessa og mér skilst að þetta verði ekki keppni heldur meira svona í hátíð og hugsa þannig að bara allir taki þátt og Eru möguleikarnir þannig lagað óendanlegir eða alltaf því? Já, möguleikarnir óendanlegir. Sérstaklega ef þið að teikna í þrívídd, þá náttúrulega bara heimurinn endalaust stór. En takmarkin hjá okkur náttúrulega bara prentararnir okkar litlir, þannig að þau eru mikið að skapa bara litli hluti. En að hann í þrívídd, þá getur það gert heila veröld, Það er bara að zooma inn og út að vild, Þannig að sköpunin engin takmark í starfrænu formi. Þannig að þetta ýtir undir sköpunarkraftin hjá þeim og að skapa og gera og hanna? Já, algjörlega. Og þetta líka hjálpar þeim ef þú ert að smíða í tré eða einhverjum svona efnum þá einhvern veginn ekki að skapa eins mikið. Hérna ertu svo mikið að líma og klippa og leika þér bara í stafrænu, svo það bara önd út takkinu ef það ekki nógu gott og breyta og bæta. Þannig að þú gerir það ekki eins auðveldlega þegar þú ert að smíða til dæmis í tré. Það ekkert önd í trénu. Og eru litir og annað allt saman í þessu?
Já, þau velja sér bara það form og þá litið sem að hendar þeirra verkefni, sko. Og eins og í þessu, þú veist, sækja þessu tilbúin form og blanda síðan saman við eigin hönnun. Eitthvað eitt sem að hefur verið núna undanfarið eitthvað vinsælt að gera? Þetta tengist náttúrulega held ég bara þessum teiknumyndaheimi, þessi Thanos og Among Us og þessi tölvuleikir og það alltaf jafn vinsælt. Og hvernig sérðu þetta gerast síðan í sísköpunarkraftinum? Já, ég veit ekki hvert það fer. Ég veit bara krakkar fá frábæra hugmyndir og þegar ég byrja daginn í kennslu þá veit maður ekkert hvað kemur. Þau eru svo skapandi og bara misjöfn. Hvernig virkar þá verkefni? Þannig að þau bara setjast á og byrja að hanna og gera? Já, ég kenni þeim grunnformin og hvernig þeir nota forritið til dæmis til að hanna og svo sleppa þeim bara lausum og maður sér bara hvað gerist. Ég vil ekkert stýra þeim, ég vil bara sjá hvað gerist. Að þetta sé svona í nærumhverfinu, þetta sé svona sjálfskapa hér, að það ýti undir þátttöku skólanum. Við höfum lengi verið að horfa til þess að reyna að ýta undir það að krakkarnir okkar taki þátt í nýsköpunarkeppni grunnskóla sem haldið á landsvísu. En ég hef þá trú og væntingar til þess að við fáum góða þátttöku hjá krökkunum okkar og skólanum okkar öllum í þessu verkefni þegar þetta unnið svona í nærumhverfinu. Og svo laumast bara inn splunkun í þrívítar prentarar, þeir passa beint inn í verkefni? Já, við erum heldur betur heppin. Rotary klúbbur Keflavíkur svona ótrúlega gjafmildur að gefa öllum skólunum einn 3D prentara eða þrívítar prentara sem að mun alveg örugglega að opna enn meira fyrir sköpun því að krakkarnir fá þá vöruna beint í hendurnar í staðinn fyrir að vera bara að teikna og pæla. Þau getur gert frumgerðir. Og við erum bara, Rotary klúbbinn bara ótrúlega þakklátt fyrir að geggjaða stuðning. Já, sko, þetta nú svolítið sama bak við þetta. Annars vegar var það að við vorum að leita okkur að verkefni fyrir þetta starfsár. Við fórum og svona plægðum akurinn og hugsaðum nú ætlum við ekki að fara í gróðursetningu, nú ætlum við að gera eitthvað annað. Og lásum í gegnum sóknaráætlun Suðurnesja og þar kom meðal annars þessi áhersla hvað varðar sköpun og hönnun í ljós og svo erum við svo heppin að Haukur sem kennarinn hann líka félagi í Rotary klúbbnum og hann benti okkur á þessa hugmynd að taka þátt í að styrkja sísköpunarkeppni og svo var þetta einhvern veginn svona fyrst ætlum við að sjá verðlaunin en svo þróaðist þetta út í það sko að þetta væri sennilega sniðuga leiðin fyrir okkur til að örva sem best sko þessa sköpunarhugsun hjá krökkunum. Þetta náttúrulega það sem allir að tala í dag, það nýsköpun og það verið að endurnýta og sóa sem minnst. Já, ég held reyndar sko að þetta sko ef við erum að horfa inn í sko Reykjanesbæ sem náttúrulega bara alveg frábær bær að búa í og við höfum verið með sko alveg sísköpun hvað var það tónlistin eins og Kjartan kom inn á áðan og við höfum kannski ekki lagt alveg áhersluna á þessa hlið sköpunarinnar og ég held að nú förum við inn í þessa og ég ekki vafinn innan nokkur ára þá varum við komið með hauga alveg flottum hönnuðum á úlingsaldri. Þú hefur nú verið svolítið að gera þetta í Stapaskóla sem nú mjög svona tæknilegur og framsækinn skóli. Þú hefur verið með svona vinnu inn í stofu hjá þér. Já, ég vil að eiga bara verkfærin til þess að grípa sköpun barnara og við vorum svo heppin að þegar þessi skóli opnar að geta hoppa bara beint inn í 21. öldina og erum að þróa þetta að kenna krökkum að hugsa í þrívídd og tölvutækt og nota iPada og tölvur og síðan að geta skila vörunni bara í hendnar bara jafnvel samdægurs og það bara Hvernig hefur það gengið? Bara ótrúlega vel. Ég held að þetta er stöðugt í gangi. Krakkarnir endalaust að teikna og pæla og gera alltaf 3D prenta og bara þetta er langvinsalegasta verkfærið hjá yngstu krökkunum. Þau eru steinhætt að saga og púsa, þau vilja bara 3D prenta. Er þrívíddin þá orðin nýja handavinnukennslan eða eru
Eða þetta bara aukalega, þú veist, þetta að koma í staðinn fyrir það, myndirðu segja það? Þetta náttúrulega komið í staðinn, vegna þess að núna heitir þetta til dæmis hönnun og smíði. Já. Þetta ekki bara smíði. Þannig að ég er að færa hönnunina inn í stafrænt form, þannig að það sé ekki bara teikna á blað og hanna, heldur, að koma svona inn í það sem að mun væntanlega vera þeirra framtíðar vinnu umhverfi. Þau munu öllum líkindi vinna í tölvum í framtíðinni, þannig að mér finnst mjög mikilvægt að kynna fyrir þeim þessa möguleika. Við munum ekki vera að vinna í tölvunni, róbótar munum tækla Hvað segðu mér? Við munum ekki vinna í tölvum, róbótarnir munum við gera það. Róbótarnir? Já, það geðar. Þurfið þið ekki eitthvað að spjalla við róbótana? Nei. Þeir vita allt hvað þeir eiga að gera, minninu. Róbótarnir? Jú. Já. Þetta er góða punktur. Náttúrulega þessi 3D-prentarar eru tæknilega róbótar. Þeir eru að smíða fyrir krakkana. Og til dæmis við erum með fræsöl og laser líka sem er tölvustýrt. Þannig að við erum að kynna fyrir þeim hvernig þau forrita og mata róbóta, tölvustýrtæki til að vinna fyrir sig. Og ég hef oft sagt líka við krakkana að þetta tengist til dæmis leikjahönnun. Þetta er náttúrulega grafísk vinna fyrir leikjahönnun að vera í svona teiknivinnu. Þannig að þetta helst í hendur, margt, og með áhuga svið krakkana í dag og þau eru mikið að velta fyrir sér leikjahönnun upp í keili og annað. Þannig að ég vona að ég sé að binda þetta svolítið saman fyrir það. Sko. Þetta er svona dæmi við erum á tækniöld og tölvu og tækniöld og ungmennin eru náttúrulega þetta liggur mjög vel við þeim. Já, vissulega, þetta liggur mjög vel við krökkunum. Þau hafa ímyndunaraflið og eru forvitin. Það er okkar hlutverk að ýta undir það og skapa umhverfi til þess að það fá notið sín. Og þar kemur búnaðurinn kemur inn í en fyrst mannauðurinn sem að kennararnir sem að búa til þetta umhverfi fyrir börnin. En búnaður og skólinn sem slíkur umhverfi skiptir höfuðmáli. Svo vil ég kannski nefna líka bara að þetta verkefni er alveg það smellpassar við nýja menntastefnu Reykjanesbæjar sem er framsýn leið sígild og þar sem að þessar stefnuáherslur sem að þar eru smellpassa eða þetta verkefni smellpassar skulum við segja við áherslur menntastefnunar. Var ekki Heiðarskóli einn af fyrstu skólum landsins sem að byrjaði að nota spjaldtölvi? Við vorum að skoða Myllubakkaskóla núna sem að fagna 70 ára afmæli og við sáum að þar voru allir komnir með spjaldtölvur. Og löngu komnir. Það er alveg hárrétt. Ég myndi segja að skólastarf hér í Reykjanesbæ hefur verið mjög framsýnt alla tíð og það er alveg hárrétt sem hún nefnir að Heiðarskóli var í forystu í spjaldtölvuvæðingu. Eins og var kallað á þeim tíma en í raun og veru er miklu meira heldur en spjaldtölvuvæðing. Þetta er bara að nýta tækni í skólastarfi og vera með skólastarfi í takt við tíman og samfélagi, þróun í samfélaginu. Og þessi skóli nú aldeilis tæknivættur, Haukur? Já, við erum 21. öldinni, algjörlega. Og eiginlega bara nauðsynlegt, af því að eins og fólk hefur talað krakkarnir þetta er þeirra heimur, tölvur, iPadar og símar og þessi snjall tæki alls saman. Og ég finn það alveg bara sjálfur, ég taldi mig vera að koma með einhverja nýjungur og ég endalaust, ég svolítið bara, ég skrefin undan þeim. Ég ætla ekki að segja þessu mikið lengra, en þau eru rosalega fljót og ég held að þetta yrði unglingadeild, en það er alltaf að verða yngri og yngra. Sko. Þannig að krakkarnir bara, þau eru frábæri og þau eru eldklára á þetta. Algjörlega. Við skelltum okkur til Grindavíkur og hittum Jón Steinar Sæmundsson, verkstjóra í fiskvinnslu Vísis og áhuga ljósmyndara. Hann hefur verið iðinn við myndatökur, ekki síst úti á sjó, með nýjasta undratæki ljósmyndara og kvikmyndatökumanna, drónanum. Við settum dróna á loft og ræddum við Jón ljósmyndara. Já, Jón, við erum búin að vera að fylgjast með þér að mynda hérna bátana með dróna og annað og hvað ertu búin að vera með
drónadellu lengi eða kemur þetta úr ljósmyndadellunni hér? Það kom svona upp úr ljósmyndadellunni sko. Ég fékk drónadelluna nú svona, já, fljótlega eftir að drónunni fór að koma og fylgdist svona með þessu. En svo svo var nú svo fyndið að ég var alltaf að hika og meðan þróuðust bara drónarnir og féll í verði, þannig að ég eiginlega græddi á því að hika. En hvenær byrjaðir á ljósmynduninni? Ég búinn að vera með þetta frá því að skakkur eða? Ég hef alltaf átt áhuga á ljósmyndun og svona öfundast dálítið menn sem áttu flottar vélar en svo keypti ég mína fyrstu vél 2012 og já, upp úr því var ekkert aftur snúið. Keypti notaða vél og góða gamla Canon og síðan ég búinn að kaupa mér nokkrar vélar síðan. En þetta áhugamál hjá þér, þú ert að vinna í fiskvinnslufyrirtæki? Já, það bara áhugamál og ekkert annað og jú, maður svona kannski selur eina mynd en það bara aukriti svona til þess að peppa mann upp, sko. Hvað varst að mynda til að byrja með? Hefur þetta alltaf verið í tengt sjávarútveginu? Já, þetta hafa verið bátar og svona landslag en ég hef lítinn áhuga á fólki að mynda það, sko. Meira svona kannski samskiptum við fólk en ekki að mynda það. Það eitthvað sem ég hef ekki gaman að. Og hvað, varst að mynda bara bátana og mikið kannski Grindavík? Þetta alltaf þessi myndrænt þegar bátarnir að koma inn og mikið líf alltaf í Grindavík? Já, og eins og sér núna, sko, þetta nú bara þvílík umferðarmiðstöð að það já, fyrir manni svo mig bara gaman að hafa þetta alveg fyrir augunum alla daga og lifa og hrærast í þessu. Og ekki verra að vinna við þetta líka, sko. Það alveg meiri áttar. Hvað fannst þið skemmtilegast við myndavélina áður en ég fer að spyrja út í drónan? Myndavélina? Já, það þetta eins og núna þetta stafræna, það ekki filmur, þú getur alveg pöðrað út í eitt og leikið þér og það það sem svona skemmtilegt við það, sko. Ég ekkert að vinna myndirnar í Photoshop eða neinu, sko. Ég með bara svona sem kallast editorforrit, Lightroom og ekki að photoshopa og vill það ekki, það ekki svona ekki alveg beint frá hjartanu eins og maður segir. Þegar drónin kemur, þetta náttúrulega algjör bylting svona fyrir ljósmyndun að geta gert þetta, myndað með þessu tæki. Jú, þetta alveg, sko, bara allt annað, sko, sjónarhorn sem maður fær á hlutina. Bátarnir sem maður fylgir hér inn, byrjar að taka myndir af þeim fyrir utan og þetta líka eitthvað sem fólk að sjá, sko, að frá öðru sjónarhorni. Já, þetta mjög sjaldgæft að sjá eins og þú hefur verið að mynda þetta út að fylgja bátunum langt út á sjó. Já, ég fer dálítið langt út á mótið þeim og hef náð þeim verið að taka inn veiðarfæri og draga línu, hífa snöru og þetta allt eitthvað sem að fólk svona í landi ekkert alltaf að sjá, sko. Og ég hef virkilega svona gaman að sýna fólki þetta og svo hefur poppað upp eins og þeir höfðu samband við mig frá BBC á sínum tíma, já, núna bara í haust og fengu hjá mér myndir. Þeir höfðu komið til þess að taka upp heimildaþátt hvað Bretland kaupir og selur á einu degi. Og það var þáttur sem nefndist What Britain buys and sells in a day og þetta var í 3 hlutum. Fyrsti hlutin fjallaði grænmeti, svo næst sjávarafurðir og þriðji bíla. Og þeir höfðu komið og tekið efni viðtöl við menn og drónamyndir og svo sáu þeir eitthvað frá mér og þeim fannst það betra heldur en það sem þeir höfðu og þá einmitt þessi sjónarhorn. Ég reyndar ekki séð það sem þeir notuðu í þennan þátt sem þessi þættir voru sýndir síðastliðnu hausti og þar kom í sjávarútvegskaflanum 3 eða 4 mínútna kafli frá Íslandi og þar átti efni frá mér að vera einhverjar 30-40 sekúndur sem að ég kalla bara mjög gott, sko, og svona montin af. Þeir hljóta að borga fullt fyrir þetta?
Nei, það var ekki borgað fyrir þetta og hérna það var búið til eitthvað plagg sem var held ég meiri vinna að eiga við heldur en taka myndirnar en þetta kannski leiðir eitthvað af sér og Þið ert með drónan og ert með fjastýringuna og þetta náttúrulega bara svona þjálfun Já, þetta kemur bara og þegar ég skoða myndir sem ég tók í upphafi þá verður maður eiginlega vandræðilegur sjálfur hvað þetta var asnalega lélegt en svo kemur þetta bara með æfingunni þegar maður að fljúga nærri bátunum og elta þá sko og reyndar nú búinn að krassa einum dróna þannig að Ég ætlaði mig að spyrja þig, ertu virkilega ekki búinn að krassa hann einum? Við þekkjum nú drónamyndatökur en okkur finnst þú að vera ansi kaldur og fara langt. Já. Og, ég lenti í árekstri við bát á drónanum og það var nú þannig að ég var að fylgja hér bát inn í höfnina og hérna var náttúrulega bara niður sokkin í fjastýringuna og svo var allt svart og þegar ég leit upp frá fjastýringuna þá sá ég að það var annar bátur að koma út sem að ég sá ekki þannig að maður verður bara, eins og segja, æfðar í þessu og veit hvað þetta þolir líka. Það er nokkuð sekt í þessu, svona svipað á veirunni þarna frá Kína. En hvað finnst þið vera lykilatriði í drónamyndatökunum? Ég meina, hann er mjög mikið á ferðinni. Já, og þetta gefur manni eins og segja þessa annað sjónarhorn og svo náttúrulega líka það sem að mér finnst alltaf sko vera mikilvægt er að finna þetta sjónarhorn kannski sem að ekki allir hinir eru að taka. Maður sér, þú sér bara eins og fjöllin sem menn taka myndir af eða kirkjufellið eins og segja sem allir eru nú að mynda eða Þorbjörnin sem var nú myndaður hérna mikið hérna í þessum umbrotum öllum að ég vil taka myndir alltaf frá hínu sjónarhorninu ef það er hægt, það er skemmtilegra. Og eru ykkur drónamyndir sem að þú heldur meir upp á en aðra sem að þeir hefur tekist? Já, það er eins og þetta að með bátana náðum þegar þeir til dæmis að draga veiðarfæri og sko það hafa margir gert þetta kannski og verið staddir á bátunum en ég hef gert þetta staddur í landi og það er svona dálítið sem maður hefur gaman að og ná svona fallegum myndum líka, það er setja metnað í þetta sem maður er að birta, það er ekki nóg að pudra þessu bara á netið í magni sko. Nei. En missur aldrei sambandi við drónan, hefur það aldrei gerst? Jú. Kemur hann inn aftur bara? Já. Hann er eins og hlýðinn hundur, hann kemur bara tilbaka þegar honum hendar sko. Þetta er, ég margoft búinn að missa sambandi við hann og var nú alltaf sjokkeraði fyrst sko, en svo minnkar það og er orðið nánast ekkert sko. Ertu að taka bæði vídeo og ljósmyndir? Já, ég tek bæði ljósmyndir og myndbönd og er svo svona dutta við að klippa saman og setja inn svona músík svona til þess að leyfa fólki að sjá líka. Og þú ert að sýna þetta mikið á Facebooku, eða ekki? Jú, ég held úti bátasíðu sem heitir Bát og Bryggjubrölt og ásamt frænda mínum sem að reynda að stofnaði þessa síðu og hann er nú ekki mikið virkur á henni í dag en ég held svona áfram á meðan ég er gaman að því. Þetta kemur svona í kostum hjá henni þessi áhugi, dofnar stundum yfir þessu en ég var að birta mikið þessar bátamyndir inn á sem sagt hérna minn eigin Facebook síðu en svo var orðið eftirspurn eftir því að menn vildu skoða þetta og ég var að fá vinabeiðnir svona frá hinum og þessum sem að kannski þekkt ekki þannig að ég fór í það að halda því sér svona dálítið og það er orðið síða sem að hefur orðið einhverja 6.500-600 fylgjendur sko, þannig að það er orðið og fer víða heim og svona maður verður svona dálítið hissa þegar maður sér sum innlegg fara í sko lesningar upp á kannski 50, 60, 70.000 manns. Já, það er svaka mikið. Já. Ertu ekki að fara út á land, hringinn í kring við landið með drónan eða svoleiðis? Jú, þegar ég fer og ferðalög út á landa þá er hann alltaf með og það er kannski frekar ég gleymi konunni heldur en honum. Hvað segir konan? Það er alltaf stoppandi? Hún er rosalega skilningsrík á þetta og þetta gæti ekkert gengið svona vitleysa nema að hafa góða konu á bak við sig. Já.
En þetta er náttúrulega vakið athygli hérna í heimabænum líka, er ekki alltaf verið að tala þetta við þig? Jú, það ég er stoppaður og spurður út í þetta og annað og fólk hefur gaman að þessu og menn fylgjast með, sko. Og náttúrulega eigendur bátana og sjómönnir á þessum bátum sem þú ert að mynda, þeir eru náttúrulega... Já, maður sér fólk fylgjast með og meiri segja að maður svona hættur að skilja, sko, að það voru konur mikið sem voru bæði að líka við þetta og stundum komu komment frá þeim en þá kom nú í ljós að það voru eiginmennirnir sem ekki voru á Facebook sem að laumuðu sér þar í gegn. Já, þeir eru nú víst nokkrir. Já. En þú varst að mynda hérna núna þegar við komum að hitta þig og mynda bátana kom inn? Já, ég var að mynda þessa sem eru hérna að landa núna og það er nú oftast nær svona þegar ég er að koma úr vinnunni og annað, þá kíkir maður á skipakortið og Marine Traffic og sér hvort að sé ekki eitthvað að ske og þá skýst maður heim og grípur græjurnar og fer niður á kamp. Og þú varst hérna daginn í heiki þegar varskipið kom? Já. Ég lét það ekki fram hjá mig fara. Enda náttúrulega fyrsta skipti í sögunni sem að varskip kom hér inn. Svona í alvöru stærð. En hvað, ertu að hugsa áhugamáli í vinninu? Hvað ertu að gera? Þú ert að vinna á Vísi. Já. Hvað ertu að gera hjá þeim? Ég starfa sem verkstjóri þar núna. Búinn að starfa hjá þeim í rúm 20 ár og var áður sem vélstjóri og í viðgerðum við vélarnar og þjónusta það og skipti núna fyrir, það komið á annað ár síðan ég skipti og það, mér líkar mjög vel að vinna fyrir þá. Þetta er gott fólk og góði menn að starfa fyrir. Það er mikill fiskur í Grindavík. Já, þetta snýst allt fisк hérna. Já, mjög mikið. Mjög mikið, sko. Þó þetta hafi nú breyst og landslagið breyst í vinnslu og veiðum og annað en þá er þetta nú í grunninn alltaf þetta sama. Leið við þökkum fyrir áhorfið viljum við minna á aðra miðla Víkur frétta. Við erum að gefa út vikulegt héraðsfréttablað sem dreift frítt öll Suðurnes í prenti og að sjálfsögðu líka á netinu. Við erum með nýjar fréttir á Víkurfréttavefnum alla daga vikunar og sömuleiðis splunkunýjar golffréttir á kylfingur.is alla daga vikunar. Við þiggjum ábendingar skemmtilegt efni í okkar miðla og endilega sendi okkur hugmyndir á vaff hjá vaff.is. Við þökkum fyrir að sinni, sjáumst að vikuleiðinni, verið sæl.